Ég komið sæl og blessuð. Lífumanns hratt fram hleypur, hafandi enga bið, sagði Hallgrímur. Og þetta komið svo sterkt í hug núna fyrir nokkur dögum þegar ég var komin frá jarðaför, mjög náins vinar og var komin heim og þá kom frænka mín í heimsókn með tveggja vikna barn sem hann átti og ég fekk að halda á því fanginu. Menn koma og menn fara. Og það tvennt sem sameinar okkur öll hér. Við erum öll fætt og við erum öll deyja. Þetta þessar tvær staðreyndir lífsins sem við höfum ekkert með að gera. Og vegurinn þarna á milli þessar tveggja punkta lífshlaupið okkar. Það eiginlega hringferð og við getum átt ríkan þátt í að móta þessar hringverð en sumt getum við alls ekki átt þátt í því það ferli sem við ráðum ekki við sem gerist á þessu lífshlaupi okkar. Það má eiginlega segja þetta sé hringur. Hér fæðistu og hérna vextu upp og svo ferðu að vinna og eignast börn og svo verður eldri og svo verður gamall og svo deyrðu. Og því sama ástandi þú deyrðu og þú fæðist bjargarlaus. Það engin afkvæmi í dýraríkinu eins bjargarlaus eins og mannsins barn. Það sem gerist á fyrir hluta lífshlaupsins okkar það að við eflumst og stækkum og styrkjumst. Og seinni hlutanum þá erum við að linast og hægjast á okkur og missa. Þannig að stóru hluti hérna inn eru konur. Og til þess að kannski auðvitað okkur að skynja þessi strep í líf okkar sem bjóð ykkur með mér inn í búningsklefan kalla í hérna Sundlaugarkópavogs. Þegar maður kemur hérna inn og þá voru 7 ára bekkingarnir að fara í skólafund. Það merkilegt voru 7 ára. Þá maður ekki lengur í leikskólan þar sem þess að fóstur eru alltaf í kring. Þarna eru sjálfstæðir, komnir inn í kallabúningsklefan, bara þeir. Og maður sá hvað þeir áttum raunin var erfitt. Einn strákurinn þurfti að kasta sér vatni og hann fór inn í fiseríið en þá var bara þessu skálinni augnhæð fyrir hann. En hvað gerir strákur? Hann nær í annan strák og sá strákur leggst á hnén og liggur eins og skjaldbaka og þá stígur hinn upp á og kastar sér vatni og gæsir bara. Þeir áttu líka vandræði með að skrúa frá en þeir leggst á það líka. En þarna voru þeir, þessi fallegu strákar og glaðir og þeir áttu all lífi fram fyrir sér og þeir voru að fara inn á æsku árin. Þegar ég kom upp úr lauginu voru þarna 8. bekkur. Stóri strákar, breiður herðar og röddi þessi óborganlega rödd sem er stundum tegarnur og stundum bassi, svona strygabassi og allir voru kynþroska og þeir voru að fara inn í fullorðins árin. Og maður heyrði svo sem að tala þeirra hvað ástalífið var eftir svo hvernig verða spennandi. En þarna voru þeir misþroskaðir vísu en þeir áttu þetta sæmælegt að þeir voru að fara kraftmiklir inn í lífið. Þú var kannski eftir minnast þennan dag það var þegar ungbarnasundið var að byrja. Þá komu 4 ungir menn svona 25-30 ára og hver þeir með sitt barn. Og svo fara þeir að hátta sig og þá kom vandræðin hvernig gerir þeir með barn í höndinni. Svo þeir skiptust verkum, sátu með 2 börn hvor til að byrja með og klæddu sig úr og svo aftur. Og svo gerist þetta fallega. Þarna voru allir konur sundskýrðunar með lítið barn í fanginu. Og við þekkjum þetta öllum matónum myndónum þegar móðir með barn. Mér fannst þetta óskaplega, já það hrærði mig að sjá þessa sterku kalla. Þeir eru fínu lagi, allir ungir íslenski kallar núna sem eru í ræktinni eru í góðu lagi. Og þeir voru svo natni við litla barnið, þeir eru svo fallega hreyfingar og svo blíðir, en það voru jafnframt var leikurinn. Og næstu, svona þeir voru eins og kasta krakkanum upp. Og svo gengur út í sundlaugina og það var svo gaman að sjá baksvipi. Því þetta var þessi baksvipi sem allir ungi feður hefa, þetta stolt ég gata. Ha, eins og við vitum öll að það nú einfalt. og bara ánægði neinn. En þetta man ég mjög vel frá þessum tíma þegar ég var 30. Það stóð ekkert fyrir manni.
það maður hefði krafta og getur til að takast á hvað sem fyrir bæri. Svo voru kannski eftir minnilegastu, þá voru kallað þetta sem komið þarna 50, milli 50 og 60. Þetta voru færi svolnir átti þrýsnir, þeir voru ánægði með sjálfa sig, þeir voru búin að uppgöta hvað þið gátu og gátu ekki, þeir voru orðið afar, húsegnir var skuldlaus og búin að koma sér vel fyrir. Mér langaði stundu til að segja við þá vinir, starfsævin ykkar að senna enda og nú hitt skeiða að byrja. Efri árin þegar sorgin fer að gera vart við sig og setja stað. Og nú ætla ég ekki að tala dauðan svo mikið. Heldur ég ætla að tala þann missi sem við öll verðum fyrir þegar við eldumst. Og auðvitað verður þetta alhæfingar því það eins smart sinnið sem skinnið. En ég held að flesta sem mun nefna þekkjum við öll einum öðrum hætti. Eða munum þekkja, þeir eru svo ung mörg hver. Það sem gerist það líkamskraft að fara að dvína. Allt í getur ekki opnað upp sultukrukkuna með hendinu og kemur konaði með ykkur áhald svo getur gert það. Það svona áminning og maður lítið sér sig líka að húðin farin að vera svo allt og víð og það að því að vöðvarnir farnar að rýrna. Og svo lítur maður í spegilinn og maður spyr sjálfan sig, býtum við, hver þessi gráhærði hrukkótti karl sem ég að horfa á? Því myndin sem við höfum innra með okkur ekki sú. Við höfum alltaf að mynda okkur hérna innra með okkur. Og við förum að sakna, hvað veit ég að segja, ég fer að sakna mín. Þessi kall í sig hérna, það ekki ég. Ég sá sem var í blóma lífsins. Og þarna byrja þessi sorgarferill yfir missinum. Ég búin að missa mig eins og ég var. Og vildi minnast. Og þá komið hjartasjúkdómar og þessir og við mögum ekki lifta. Það kom allar þessar hömlur. Og svo kemur eitt sem við lítið að talað En það eins og við kannski vitið að 60% kalla á efri árum eiga við rísvandamál að stríða. Það hreint ekki auðvelt fyrir karlar sem hafa séð það sem sitt ágæti að vera miklir kynorkumenn og skyndilega hverfur þessi veruleiki og þeir feikilegu missir og það mikið áfall fyrir þann sem hefur lít á sig sem, já, fyrir karlmennsku mannsins. Auðvitað vitum við að kynlíf getur held áfram þó sem ekki beina samfærir en það sama kallar hafa þessa hugmynd. Það ekki almennilegt nema sé þannig. Þetta viðkvæmt mál og þarna reyna hafa mikið eigin konurnar að sína skilning. Og en það fleira sem gerist þarna. Það þegar heyrnin fer að versna og maður heyrir illa og einangrast. Vissulega komin tæki en það svolítið vesen að ná í þau og það svolítið að maður humma það fram að sér. Og áðurum varir orðið þannig að maður getur eiginlega ekki verið með tveimur og þreimur í hóp, annars maður utan við. Og það líka, samfélagi ansi gróft með það að gera grín, að heyrnar skerðingu eldra fólks. Nú, svo gerist það að maður fer á eftirlaunin og þá ég ekki lengur Jón í Bíkó, ég bara Jón. Og eins og þú vitið það að menn, og flestandi kallmenn sérstaklega, ágæti sitt finna þeir í starfinu sem þið gegna. En það sjáum við Símarsson okkar og alltaf sagt frá hvað starfmaður hefur, Jón Jónsson Rafvirki. Þetta hvergi annars það veröldinni hér. Og þetta að missa atvinnuna, þó að sé að maður ekki verið sagt upp, heldur bara vissi vegna aldurs, þá missur hún leið mjög mikið part af því lífi sem hún hefur lifað. Dagskráin fer út í lífiðinu. Og það sjálfsmyndin riðilast. Ég ekki lengur þarfur. Þegar ég var Jón í Bíkó, þá var leitað til mín, nú hringi síminn aldrei. Og þessi er ekki aðeins að maður missi sjálfsmyndina, missi líka kennivaldið. Sko, ef ég var Jón í Bíkó að tala við ykkur og alltaf að tala við ykkur trésmiði, það var hlustað á mig að því ég var Jón í Bíkó. Ég vissi þessa hluti. En ég bara Jón, þá hef ég ekki kennivald lengur. Það svolítið erfið byrði
og mikill missir og mikill sorg sem fylgir því. Þetta var sagt mér að alþingismenn. En þetta sé eitt að besta við hætt á þingi. Þeir eru bara, þeir var, það var hlust á það með athygli þegar þeir var Jón Jónsson alþingismaður, en þeir var fyrirverandi alþingismaður, það dvínar það mjög áhuginn sem að hlustaði með. Við sjáum það líka til dæmis í fjölmiðlum, það eru fáir eldri menn og konur álitsgæfar. Og það svo furðulegt, vegna þess að við höfum reynsluna. Við erum búin að færi gegnum fjóra, fimm, fjárhags krísur á ævi okkar. Við getum alveg satt hvernig að fara að því að spara og þess að það. En það hefur alltaf verið talað við þess að fertuðu. Nú, við varum líka fyrir einu höggi. Mörg okkar missa aldraða foreldra. Það svolítið skrýta, við varum enn sjötugur og erum nýbúin að missa mömmu sína. En það bara svo að mamma er mamma, hvort ég 7 ára eða 70 ára. Og það var hryggð sem að ég ber enn í brjósti yfir að missa mömmu, því mamma var nú eins og eina manneskein í veröldinni sem sagði við mig, æ, bæri mér óskupertu þreytilög, lest hún upp í sófa, fá við kókó. En við það að mamma dó, þá var ég skyndilega enn elsta kynslóð. Og það svolítið sérkennlegt að vera elstur í stórfjörskildinni. Nú, það eitt þegar við nálgast eldra að það þessi spurning ég hefði átt að. Tilfíkjana hafa mista strætó. Hafi ekki gert það sem ég langaði til. Hafi ekki lifað væntingarnar sem ég hefði þegar ég var ungur. En þar allra hamingju kemur þar mikil hjálp vegna þess að maður fær svona ró yfir sig sem reynslan gefur okkur umburðalindi vex með árunum og maður sér jú, ég hefði átt að enn við skulum bara sjá til 3 mínútur eftir, það gott þá það einn missir viðbútt sem vanmetin og maður heyrir ekki oft og það missir vína ef ég missir bróður minn þá fæ ég mikla samúð En ef ég missi vinn minn sem ég búin að þekki í 50-60 ár, sem ég tala við annað hver dag, sem af allan trúnað hans og hann minn, svo deyr hann. Það segir enginn, það vottar ég mér enginn samúð. Það letur enginn það í ljósi, heldur berið þann þá sorg einn. Þetta held ég við þurfum endilega aðbjöfum kringum okkur. Þegar einhver missir góðan vinn, þá mikið að. Og koma þá í vegans með stuðning. En við erum í þessari sorg, þessi missi sem verður fyrir, það þessi linnulausa heldur, linnulaust áfram. Sorgin okkar þegar við eldust verður öðruvísi heldur og yngri. Innst inni eru mjög djúp og erfið, en yfirborði breytist ekki svo mikið, vegna við erum búin að læra ákveði æðruleysi í lífinu, við erum búin að læra aðlögun og svo framvegis, og við vitum þetta lífsins gangur. En hins vegar eigum við líka minningarnar og það mikill fjársjóður skulum ekki vanmeta og nota hann mikið. Hins vegar vitum við líka að þegar við eldumst þá eru margir sem lifa mjög góðu lífi, hafa góða heilsu, eiga fallega og umgjarsöma fjölskyldu og samstæða og þeir njóta lífsins og þeim það bara mikill léttir að hætta að vinna og svo framvegis. En svo gerist það, maður eldist og verður loks rúmlíkjandi og eitt af því fallegasta sem ég séð, það var aldraða maður á banabeði sínum. Hann var úr næstu því út úr heiminum, en hann hélt í hendina á litlum 4-5 ára nokka. Þeir horfðust í augu og brostu og það þurfti engin orð. Elskan var þarna. Og skilningurinn og þarna var sáttinn í von og trú.